Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale anga okondeka pano pa tilankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi tsiku lolemba pa 28 Oktoba mchaka chino cha 2024. Ndipo pano tili mulungu wa nambala 30 pa nyengo ya pachaka. Koma tsiku la lero pa 28 Oktoba tulumikizana ndi mpingo wonse wa Katolika kulikonse pamene tikuchita chaka cha Simoni ndi Yuda Woyera amene anali apostoli. Mawu athu oyamba tsiku la lero achokera mkalata ya Paulo Woyera yolembera Aefeso mutu 2 kuyambira ndime ya 19 kulekeza ndime ya 22. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Charles Kanyenda kuchokera ku Utatu Woyera Parish Kawale mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu a mtenga wathu abwino achokera m'buku la Luka mutu 6 kuyambira ndime ya 12 kulekeza ndime ya 16. Amene akutiwerengera mawu a mtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gerald Malota kuchokera ku St. Teresa Tsangano Parish mu Diocese ya Dedza. Mawu oyamba. Mawu ankalata ya Paulo Woyera kwa Efeso. Abale, n'chifukwa chake tsono inu amene simuli Ayuda, simulinso alendo kapena akuzayi, koma ndinu nzika pamodzi ndi anthu ake a Mulungu, ndiponso ndinu a m'banja lake la Mulungu. Ndinu omangidwa pamodzi nyumba yomangidwa pa maziko, amene ndi atumwi ndi aneneri. Ndipo Khristu Yesu mwini ndiye mwala wapangodya. Mwa Iyeyu nyumba yonse ikumangidwa molimba, ndipo ikukula kuti ikhale nyumba yopatulika ya Ambuye. Mwa Iyeyu inunso mukumangidwa pamodzi ndi ena onse, kuti mukhale nyumba yokhalamo Mulungu mwa Mzimu Woyera. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mtenga woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Masiku amenewo Yesu adapita ku phiri kukapemphera, ndipo adachezera usiku wonse akupemphera kwa Mulungu. Kutacha adayitana ophunzira ake nasankhapo 12, adawatcha atumwi. Anthu ake anali awa: Simoni, amene Yesu adamutcha dzina loti Petro, ndi m'bale wake Andreya, Yakobo ndi Yohane, Filipo ndi Bartolomeyo, Mateyo ndi Tomasi, Yakobo mwana wa Alifeyo ndi Simoni wa mchipani cha ndale cha Zerote, Yudasi mwana wa Yakobo, ndiponso Yudasi Iskarioti amene pambuyo pake adapereka Yesu kwa adani ake. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Monga tamvera kale abale anga kuti lero ngati mpingo tikuchita chaka cha Simoni ndi Yuda Woyera. Iwowa anali apostoli, anali ena amgulu lija la apostoli 12 amene Ambuye Yesu Khristu adawasankha, adawapatula pa chinamtindi cha ophunzira ake amene ankayenda nawo. Za anthu awiri amenewa, Simoni komanso Yuda, sitimva zambiri
Yuda timamva za iye makamaka tikamawerenga uthenga wa Luka komanso ntchito za apostoli. Koma mu uthenganso monga adalembera Mateyu komanso Mariko amamutchulanso kuti iyeyu dzina lake lina lidali Tadeyo. Sitimvanso zambiri za iye mu uthenga kupatulapo malo amene apostoli adayitanidwa ngati mene tamvera uthenga wa lero. Simoni sitimumvanso naye kwambiri, koma chimene tikumvanso mu uthenga wabwino ndi chakuti iyeyu adali wa chipani chija cha Azerote. Timamvanso tikamawerenga zolembalemba za mpingo komanso mbiri ya mpingo kuti makosana awiri amenewa adalagwira ntchito yabwino yolalika uthenga wabwino mpaka adakalalika mdziko lija la ku Persia kumenewo adaphedwa, adafa ngati amalitiri. Chifukwa lero tikuchiona kuti nchinthu chabwino kuti ngati mpingo timuthokoze Mulungu chifukwa cha mphatso ya apostoli amenewo. Timuthokoze Mulungu chifukwa cha chikhulupiriro chawo chimene adachika mwa iwo, chimenenso ife lero tikugawana nawo pamene tikukhala mu mpingo, pamene tili akhristu, pamene tili akatolika. Monga ndafotokoza kale kuti anthuwa sanali otchuka kwambiri tikayerekeza ndi apostoli ena aja Ambuye Yesu Khristu. Tikamamva za china Petro, tikamamva za china Yohane, tikamamva za china Yakobe, iwowa anali mgulu mwinde koma sanakambe zambiri zokhudzana ndi zimene iwowa adalankhula kapena zimene iwowa adachita. Zimenezi ine ndikazilingalira komanso ife mwina titaziona bwino ndi chinthu chosangalatsa kwambiri, ndi chinthu chabwino, chinthu chimene chikutilimbitsa mtima ifeyo. Chifukwa pa zonsezi tikuona kuti Mulungu amasankha anthu amene iyeyo amawafuna. Nthawi zina Mulungu amatha kusankha anthu osadziwika, anthu odabwitsa, anthu osayembekezereka, anthu opanda mbiri yosangalatsa, anthu amene moyo wawo si moyo umene uli ndi fungo kwenikweni, koma Mulungu amatha kuwasankha iwo ndi kuwagwiritsa ntchito. Chifukwa Mulungu ali ndi ukatswiri umenewo osankha anthu amene akuwafuna ndi kuwagwiritsa ntchito kuti agwire ntchito yake. Chifukwa ambiri amene timayitanidwa afe mwina tikaonetsetsa sife anthu oyenera kuti tiyitanidwe, koma mwina Mulungu adangotipatsa mpata chifukwa choti Mulunguyo adaona china chake mwa ife kuti titha kuthandiza mpingo, titha kupititsa patsogolo uthenga wake, tithanso kuthandiza anthu ena mukuchepekedwa kwathu komweko, mukufoka kwathu komweko, kuti ena apeze chipulumutso. Tikaona Azerote anali mtundu wa anthu ovuta, chipani cha anthu ovuta pakati pa Ayuda. Timaonanso kuti mkatikati mwa ophunzira Yesu mwa apostoli akemu munali ena atambwali, mkatikati momwemu munalinso anthu akuba okhomesa msonkho, mkatikati momwemu munalinso asodzi, anthu opanda pake amene chimene amadziwa iwo ndikupha nsomba nkumagulitsa, moyo wawo nkumayenda. Koma Yesu adawasankha anthu osewa kuwagwiritsa ntchito, adawasankha iwo okhala maziko a mpingo umene ulipo mpaka lero, mpingo umene sudathe mpaka lero ndipo kupitirira kukula tsiku ndi tsiku. Tsono tikayang'ananso to lero timaona kuti mu mpingomo tilipo anthu osiyanasiyana, tilipo atumiki osiyanasiyana motere ngati monga momwe analili ophunzira Ambuye Yesu Khristu, mene analili atumwi amenewo. Anthu ambiri ife, atumiki ambiri ife, ndife anthu amene timachokera kosiyanasiyana, timachokera madera osiyanasiyana. Ndife anthu amene mbiri yathu, amene background yathu enafe ndimvesa chisoni kwambiri, enafe yochititsa manyazi, enafe background yathu, mbiri yathu yochititsa mantha, enafe anthu mwina sankatipatsanso mpata kutipatsa mwayi ndi kumalingalira kuti Mulungu atha kutiyitana ndi kumtumikira, kuti Mulungu atha kumachita zazikulu kuonetsa ukulu wake kudzera mukufoka kwathu. Koma Yesu amayitana anthu otere, saona makamaka kuthekera kwathu,
saona kuchokera, saona mbiri yathu, saona zinthu zimene tapambana, saona mwina personality yathu, saona ma efforts athu kapena kuti ntchito zathu zimene timatha kuziyika poyera pambalambanda kuti anthu azidziwe, saona kupambana kwathu, saona ubwino wathu, koma amaona kuyesetsa kwa mtima wathu. Choncho utumiki umenewu ndi mphatso imene Mulungu amatipatsa. Ndiye lero pamene tikuchita chaka cha oyera amenewo, ifenso abale tiyeni timpemphe Mulungu kuti atilimbitse mtima, timpemphe Mulungu atithandize kumutumikira, angakhale mwina ambiri ife sili anthu oyenerera, sife anthu otchuka, sife anthu omveka kwa anthu, koma Mulungu atigwiritsebe ntchito. Mawu yambaja Paulo oyeranso akutifotokozera kumphera mphongo zomwe zakutsendera zimene Ambuye Yesu Khristu akuchita, zimene lero tikumvazi. Akutiuza kuti tonse tili ndi ntchito imene Mulungu akutipatsa lero. Chikhulupiriro chathu chimatiruzanise feyo pamodzi. Tonsefe ndife zida zofunikira mu nyumba ya Ambuye. Mulungu akutitana kuchokera ku madera osiyanasiyana. Mulungu akutitana kuchokera ku ma background athu osiyanasiyana. Mulungu akutitana makhalidwe athu osiyanasiyanawo kuti tithandizane kuchita ntchito yabwino. Tiyeni tipemphe kwa Yuda woyera amene ndi woyera wazodabwitsa, amene ndi Nkhoswe yathu ya mavuto, kuti tikakumana ndi mavuto pa moyo wathu tizikhala anthu opirira. Tiyeni likhale pemphero lathu lero ndi masiku onse a moyo wathu. Amen.